Helo, fi yw Nia Phillips a fi yw perchennog Tŷ Bach Twt. Agores I siop Tŷ Bach Twt, llynedd, agorodd y drws gynta a'r cyntaf o'r ffennaf 2013. O'n i wedi dechrau busnes Tŷ Bach Twt trwy flwyddyn yn gynharach gyda llogi allan cart losin a hen lestri ar gyfer priodasau, penblwyddi neu unrhyw achlysur arbennig arall. Wedyn, wel, fel wedys i blwyddyn nôl dath y siop a benderfynnes i o'n i moyn gwerthu pethau anrhegion bach a pethau'r cartref gyda'r thema'r vintage retro style. Dwi hefyd heblaw am prynu pethau mewn. Dwi yn cefnogi pobl sy'n wneud pethau yn lleol. Crefftwyr lleol, megis falmau sy'n gweithio'r bags a'r colonnau, lluniau gan Wyn Owens, blaciau geiriau gair ar gorden gan Amandi o Maen Clochog. Lot o bobl bach yn ychydig yn mynd o cwbl o bethau i werthu a dwi'n trial cefnogi a meddwl bod ni'n bwysig bod fi'n cefnogi pobl sy'n wneud pethau yn lleol. Dwi wrth modd yn y siop. Mae'n rhywbeth dwi'n drwyo wneud a dwi'n drwyo dod i fan hyn bob dydd i werthu mwynhau hyfryd hyn i bawb. Dwi heb rhywbeth arall sydd yn weddol boblogaidd yn y siop yw'r losin. Yn cael lot o bant yr ysgol ac fe mewn yn prynu'r losin hyn ffasiwn ac fe ar ôl ysgol ac ati. Ceirios Jenner ydw i, a mae Nia Phillips gyda fi yn y cwr, sef Corlan. A dwi wedi enwebu busnes hi, sef Tŷ Bach Twt, fel y busnes newydd gorau sydd yn hyrwyddo'r Gymraeg. Mae'n gwerthu gwahanol grefftau lleol yn y siop, a mae siop i wastod, mae wastod croeso yna, a hynny yn ddwyieithog. Un o'r resymau dwi wedi enwebu Tŷ Bach Twt hefyd yw bod hi'n hysbysebu pethau trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'n hysbysebu crefftau lleol sydd yn dda i economi yr ardal hefyd. Yn ogystal â rhedeg siop y Tŷ Bach Twt, mae hefyd yn llogi cart losin i fynd o amgylch priodasau. A mae hefyd yn llogi hen lestri hynod lle mae pobl yn gallu defnyddio mewn gwahanol bartion. Dwi'n edmygu ni a bod i wedi mentro yn y busnes yma a dwi'n dymuno'n dda i fi a llwyddiant yr dyfodol. Pob lwc i ti ni a cer amdani! Pan ddechreuais i Tŷ Bach Twt, o'n i'n meddwl bod e'n bwysig iawn bod fi yn yr wyddor iaith Gymraeg a bod fi'n rhedeg busnes yn ddwyieithog. Dwi'n defnyddio'r Gymraeg bob dydd yn y siop a mae'r rhan fwyaf o'r bobl sy'n dod mewn i'r siop. Mae rhyw 75% o nhw yn siarad Cymraeg a dwi'n meddwl bod e'n help mawr i'r busnes. Dwi wedi gwneud y wefan yn ddwyieithog a hefyd dwi'n defnyddio llawer, wel, lot fawr o Facebook a wastad yn ysgrifennu yn y ddwyieithog ar hwnnw. Dwi'n credu bod e'n help. Dwi'n cael cefnogaeth wrth y Cymru, wrth y Saeson, wrth bawb. Mae pawb yn gefnogol iawn, yn wedig ma'n Crymych. Maen nhw'n wedi bod yn helpu i'r busnes a dwi'n meddwl mae gwneud pethau trwy Cymraeg a cael pethau sy'n geiriau Cymraeg, pethau anrhegion bach yn denu pobl mewn. Wel, dwi'n mynd i gadw ati i ddefnyddio i rhedeg y busnes yn ddwyieithog achos dwi'n meddwl bod dyn ni hybu'r iaith Gymraeg a dwi'n meddwl mewn busnes, mae siawns da fi fel busnes i hybu'r iaith dros Gymru a well, dros Bryden wrth defnyddio Facebook, mae mynd dros y byd i gyd. Ie, cwestiwn pam ddilyn ni ennill y wobr fawr hyn. Wel, dwi'n credu fi'r busnes gorau yma'n Crymych. Dwi'n meddwl bod fi'n ffantastig. Croesawu pawb yw yma, gwein ar ymwyneb i bob dydd. A wel, sy'n reswm arall a gweud y gwir. Bydde'n fraint fawr i fi cael ennill.
Achos sa'i wedi ennill unrhyw, unrhyw beth fel un o'r blaen, er bod fi wedi bod yn agos i ennill rhywbeth, rhyw awards bach lan yn Caerdydd. Ond bydde ennill hwn fel eisin ar ben y gacen. Diolch.